Hi, ma. Naghihatag sa Ate Manilo. Bulak, asa kong bulak David. Hayot. Valentine's yot. Balita, oy, tagmo ko yung bulak ni hatag na ko. Muta na to kamera ay. Dami ah. Sana. Yate. Nada na ngalan mo eh. Ay. Nananlabay na. Hello, happy Valentine's Day, Christine. Wow. Thank you so much. Bye. Thank you. Dabog ni Ate Manilo. Thank you very much. Wow, sana all. Thank you, Ate Manilo. Thank you for this. Thank you. Happy Valentine's Day. Dobe? Ito ni. Yate. Kawakan silitas. Happy Valentine's Day, Lolo. Ihatag ni Manilo, Lolo. Sana all. Happy Valentine's Day. Tingnan ko yung nag-order ko. Salamat. No, pero pula yung matalo. Natulog. Ano, tulog lagi. Hello. Kasi lagi ito mga ako anlot. Mga Valentine's Day. The last is Himoche to kamera may muragi. Pagilo na din haba. Hala. Happy Valentine's Day, Mami. Oh, di Wala ba? kayo dyan. Kailangan mo kanyang kisses. Skip ha. Ako pat. Basta na ako. Favorite. Dili pwede. Thank you so much, Dai. Thank you, Te. Thank you for Kani. this. Hi. Happy Valentine's Day. Uy, nakaka-safi. Gani, cute kayo. Natulog siya, tura, oh. May wala na kabaloan nami? Ay, wala, uy. Ay, wala kang iingnan ni Kwan. Ano eh? Wala. Uy, Dave, thank you so much, ha. Kapaghatod sa Thank you. Hatod sa ako, David. Uy, picture, David. Pero ako naka-video po mi. Alay, Kushen. Uy, wala ko na-expect na iwan namin. Hindi ka sila ka naghatod sa bulak ko. Masig, ingon. Ako na nakabalo. Gari ka balo? Hmm. Picture, bit. Thank you. Happy Thank you so much. Valentine's Day. Thank you. Kakain na naman tayo sa kalas. Thank you so much. Ilan siya lagi? Napay book natin Manilo. Dra oh. Naadaw. Red.